Nah be kalau minum Oh, susu. susu be, gue menjadi anak lagi be. Kelas asih banget ini. Ya, kita akan unboxing pemberian dari cewek gua dan isinya apa? Kita lihat aja langsung. Buka. Bau biji. Gambarnya imut be, kotak-kotak. Wow, amazing. Kita mulai review dari plastiknya ya. Plastik banget, ya, bau plastik banget. Kita buka dalamnya, apakah isinya prank doang? Kita pelan-pelan seperti kita memecahkan darah. Kapal api, oh iya. Wah, udah gak sabar. Squeezy. Gunting. Ada, Cok. Sobek aja, Cok. Pelan-pelan. Ini sangat spesial. A few moments later. Kita baca dulu, Cok. Jangan. Apa ini? Ada Rupanya tulisannya ya. benar kalau Adib ganteng sekali dan Wah. Adib yang sangat aku sayangi. Neho. Apa? Dari aku untuk kamu, tolong jaga diri, jaga hati ya. Siap, santuy. Terima kasih. Baca, Dik. Terima kasih telah menerimaku apa adanya. Entah kenapa saat bersamamu hal-hal sederhana pun bisa menjadi begitu istimewa. Pacarku. Yang ini dalam setiap lelah perjuanganmu, aku ingin menjadi tempatmu kembali. Wow. Iya. Ada lagi, Cok. Ada lagi, Cok. Anjay. Nah, kayak gitu dong. Kamu tahu Kenapa semua hal yang aku temui bersamamu menjadi sangat berarti. Walaupun mungkin sederhana, namun aku sayang kamu apa adanya. Dan itulah alasanku kenapa aku masih ingin terus bersamamu. Wow. Oh my goodness. Ada lagi tulisannya itu. Agak. Jangan jadikan Anjay. kata bosan sebagai alasan untuk meninggalkan. Oh iya. Oh, Ada lagi tuh. Sayang, jangan khawatir karena perjalanan kita masih panjang. Kejarlah dulu cita-citamu karena nikah pada saat kita sama-sama sudah sukses adalah pilihan yang tepat. Ada lagi, Cik. Harganya nggak sombong, 479,500. Dan ada kata-kata lagi, Cuk, double, Cuk. Iya. Yang lain unboxing, Cuk. Sayang, ini penting goblok. Penting Oke. anjing. Ini biar aku bacain ya. Maaf. Sayang, maaf terkadang sifatku terlalu kekanak-kanakan. Emang iya sih. Masih belum terlalu dewasa Ah, menjalani hubungan denganmu adalah komitmenku. Dan bisa hidup bersamamu adalah impianku. Semua ini adalah Semua ini adalah hadiah patah hati terhebatku. Aku Kok gitu memilih sih? bertahan dan berjuang buatmu yang mungkin karena aku terlalu sayang dan takut untuk kehilanganmu. Nah, ada lagi, Be. Tolong jaga hati, jaga diri, jangan sampai sakit. Aku selalu menyayangimu dan aku tidak ingin merasakan patah hati untuk yang kesekian kalinya. Terima kasih. Siap. Ada lagi, ya, ada lagi, Cuk. buat yang kemarin. Ada lagi, Cuk. Ada lagi. Anjay gurinjay. Berantem, baikan, bercanda lagi, my lovely. Adik Iya. Daryanto. Udah. Ada lagi, Cuk. Ada lagi. Capek gue sumpah.
Kata-kata sibukmu kupahami, tapi tolong rinduku juga ingin dimengerti. Ada lagi, Cuk. Kamu adalah alasanku tetap menjaga hati dan terus memperbaiki diri. Iya. Pak, masih ada, Cuk. Nggak ada tulisannya, Cuk. Adib sangat ganteng. Thank Ini you. hoax lu. Unboxing ini enggak? Oke. Sobek. Anjay gurinjay. Kesukaan gue. Next star. Biar kita next terus. Biar kita ingat waktu sholat. Selanjutnya jangan entar. Next star. Next. Dalam step lelah. Oh, udah tadi. Anjay gurinjay. Pelan-pelan. Ini satu-satu dong unboxingnya. Buka habis. Bau bebek. Bau Vira banget lah. Jajan lagi, Be. Wah, waffle. Waffle. 1 pak. Makanan Anak kos. Arabia. Wah, berat. Berat Seperti rinduku yang sangat berat. Iya, Dan tetap isinya makanan. Apa itu? Makanan, Be. Enggak, Be. Sabun, Be. Sabun. Berarti yang ini beda juga sih. Oh, ini GSB dan perlalapan. Oh, nanti dulu. Ntar Ada aja satu di lagi, kosan ada aja. satu lagi. Nah, ini aja. Next. Ini kayaknya sangat berharga. Oh. Seperti gua serasa anak-anak, Be, kalau minum ini. Oh, Be. susu. Susu, Be. Gua menjadi anak lagi, Be. Serasa asih banget ini. Oke, semuanya udah kita buka. Terima kasih ya buat pacarku Vira. Semuanya saya terima dengan senang hati. Makasih banyak. Semoga hubungan kita ke depannya lancar, mulus terus sampai kita nikah. Tunggu dulu. Satu kata buat Vira. Sekarang buat Vira, love you. Enggak ya. Love. Sarang yo. Oke. Thank you. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we a blaze the fire, make it fun. Then we must up the